بسم الله الرحمن الرحيم. Хастам цхьана АллахӀан бу, Делера къинхетам, маршалла хуьлда вай элчанна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а. ХьагӀна, бӀаьрг хиларна юккъера башхалла. Бухарис далийна, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «БӀаьрг хилар бакъ ду шуна». Оцу хьадисо хоуьйту вайна адаман бӀаьрг хуьлуш хилар. Делахь, цхьаболчу нахана хьагӀна, бӀаьрг хиларна юккъехь хӀун башхалла ю ца хаьа. ХьагӀ боьхачу адамера хуьлу, кхечунна делла долу ниӀмат цунна дӀадала лаарца. Ткъа бӀаьрг хилар, иза цхьана хӀуманах тамаш бича, цунна беркат доьхуш доӀа дан вицвелча, тӀаккха бӀаьрг хуьлу цунна. Ӏелимчу наха аьлла, адамера шен доьзална бӀаьрг хуьлу, машенна хуьлу, хӀусаманна хуьлу, балханна хуьлу, хӀусамнанна хуьлу, хӀусамненера цӀийнан дена хуьлу, ненера цуьнан беранна хуьлу, иштта цу кепара. ТӀаккха хӀун дан деза и бӀаьрг ца хилийта? Нагахь санна ахь цхьана хӀуманах тамаш бинехь, ахь ала: «Я АллахӀ, хӀокху хӀуманах беркат де ахь, иза беркате е ахь». Цхьаболу наха шаьш цхьана хӀуманах тамаш бича: «Ма ша АллахӀ, ла къуввата илла биллахӀ», олу. Кахф сурат чохь деана долчу дийцар тӀера хьаэцна цара иза. Дала боху: «Хьо хьайн беша ваьлча, ахь хӀунда ца элира: „Ма ша АллахӀ, ла къуввата илла биллахӀ“?» Лераме вежарий, оцу дийцарехь хьагӀца, бӀаьрг хиларца доьзна хӀумма а дац. Иза керста стаганна, Дела цхьаъ веш волу муъмин стаганна юккъехь хилла долу къамел ду. Муъмин стага боху цуьнга: «ХӀара беш хьуна хилийтинарг иза АллахӀ ма ву, цуьнца ийман дилла, хьо хьайн беша ваьлча, ахь хӀунда ца элира: „Ма ша АллахӀ, ла къуввата илла биллахӀ“?» Ткъа и керста стаг-м эхартах тешаш ма вац, цо ма боху: «Къематде хӀуттур ду аьлла а ца хета суна». ХьагӀца, бӀаьрг хиларца хӀоттаделла хӀумма а дац цигахь. Делахь, Муслим жайнахь и воцучуьнгара деана хьадис ду. Элчан, Ӏалайхиссалам, заманахь хилла долу дийцар дуьйцуш. Лераме асхьаб СахӀл ибн Хьунайф Харрар олучу меттехь шен дегӀах хи кхоржуш вара. ТӀехволуш кхечу асхьабан, Ӏамир ибн РабиӀатан, дӀахьаьжча, цуьнан кӀайчу къор гина, элира цо: «Шен чуьра ара ца йолуш йолу зудчун бен ца гина-кх суна и тайпачу къор». Ӏамир ибн РабиӀа лераме асхьаб ма ву. Цо и аьлча, СахӀл ибн Хьунайф вего волавелира. Хорша еана ветталуш вара иза. Элча волчу, Ӏалайхиссалам, хьавалийра цара иза вегош волуш. Элчано хаьттира: «Хьаьнгара хилла аьлла хета шуна?» Цара элира: «Ӏамир ибн РабиӀера». Элчано тӀаккха хьакхайкхийтира иза. И хьавеача, оьгӀазвахана элира цо цуьнга: «Иштта шайн ваша вен хӀунда воь аша? Цунна беркат доьхуш доӀа хӀунда ца дира ахь? Ламаз эцал», аьлла, цуьнга ламаз а эцийтина, и ламаз эцна хи тӀе ма-доьттина, меттавеана хьалагӀаьттира СахӀл ибн Хьунайф. Оцу хьадисехь вайна гучудолу, элчано цунна беркат доьхуш доӀа хӀунда ца дира ахь аьлла цуьнга хаьттина хилар. Айхьа тамаш бича, беркат хӀунда ца дийхира ахь цуьнга? Элчано ца хаьттира: «Ма ша АллахӀ, ла къуввата илла биллахӀ» хӀунда ца элира ахь аьлла. Иштта оцу хьадисо гойту вайна, вовшахкхеттачу меттехь цхьаьна бӀаьрг хиллехь, цигахь хиллачуьнга айхьа ламаз эцна хи даийта алар, цунна эхь долуш, цунна Ӏоттар еш хӀума ца хилар. Цо ала ца деза: «Аса-м ца хилийтина цуьнан бӀаьрг, со хьагӀ йолуш вац хьуна». Собар де, элчан асхьабера ма хилла бӀаьрг, хӀунда аьлча беркат доьхуш доӀа дан дицделлера цунна. Цундела ахь цхьана хӀуманах тамаш бинехь, беркат доьхуш доӀа де: «Я АллахӀ, беркат де ахь хӀокху доьзалах! Я АллахӀ, беркат де ахь хӀокху балхах!» Амма ахь тамаш бина хьуна доӀа дан дицделлехь, айхьа ламаз эцна хи дахьийтарх хӀумма дац хьуна, нагахь санна цунна цхьаъ хиллехь. Ткъа шегара бӀаьрг хиллачо и ламаз муха эца деза, цуьнан куц имам Ибн ШахӀаб аз-ЗухӀайрис билгалдина вайна. Теса чохь хи деана, ши куьг дуьллур ду цу чохь. Бага хи кхорзур ду, юьхь юьллур ю, тидаме хиллахь мер чу хи кхорзур ду ца элира хьуна ас. ТӀаккха юьхь юьллур ю, тӀаккха аьтту пхьаьрса гола юьллур ю. Пхьарс буьллур бац, екъа гола юьллур ю. Цул тӀаьхьа аьрру гола юьллур ю. Цул тӀаьхьа аьтту кога кӀажа буьллур бу, цул тӀаьхьа аьрру кӀажа буьллур бу. Дийна ког буьллур бац. Иштта ламаз а эцна, и хи бӀаьрг хиллачун коьрта тӀе дуттур ду. Цундела ахь цхьана хӀуманах тамаш бинехь, ахь ала: «اللهم بارك فيه وبارك عليه». Иштта цхьаболчу нехан беран синтем байна карзахдаьлла хуьлу. ТӀаккха и оьций сиха лоьра тӀе боьлху уьш. Лоьра тӀе дахале, цунна бӀаьрг хилла ца хилла хьовса цкъа. Чохь болчара массара а вай ма-дийццара ламаз а эций хи дотта цунна тӀе. Цунна гӀоле хилахь, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу иза. ТӀаккха а цунна гӀоле ца хилахь, Фалакъ, Нас сураташ деша цунна, хӀунда аьлча кхечу адамера хила мега цунна хилла болу бӀаьрг. ТӀаккха а гӀоле ца хилахь, цул тӀаьхьа лоьра тӀе гӀо. Делахь, лоьра тӀе вахале, айхьа лело йиш йолуш дарба долуш ду хьан. Цул тӀаьхьа леладе дисина бахьанаш. АллахӀа дийцинчуьнга ла а доьгӀна, пайда эцначарах дойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.